Pero may lifting na kan suspension of classes tapos work after kan tulong aldaw na suspension dahilan po sa padagos na paguran. Duman sa mga kababayan niya to nga nakatutok niya nakaantabay sa mga kamamatapasan na katututok pa lang kan radyo ngunya na pagkaaga. Good morning po sa may mga birthdays ngunyan. Maligayang happy birthday na sa Sendo Gabos. Duman sa may mga kamatian Git Wilson. Siyempre, ang samuya po na kagustuhan asin kami naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Naday po ni pinagmamati na anuman nakatibaadan sa sendong mga hawak. Mintras nakantabay nakatutok digdi sa 1FM. Good morning tabi sa Saindo Gabos. Duro-diritso na kita digdi sa satuyang programa ngayon na pagkaaga. So sabi ko sa Indo po kasubago. Pasensya na kamo hata dahil kita nakaabot diyan sa studio ngayon na pagkaaga ta kasuhapon arayo onso linakaw ko ha. Arayo onso linakaw ko dahil taday pinaglalaoman paghali ko sa opisina paghali ko sa opisina pagabot ko sa may barangay Kanbugtong abo na mag-andar so sa kuyang kabayo abo na mag-andar ngunyan di kitang magiginibo kundi iwalata duman sa siyap sa bugtong nakaabot ako digdi sa muya mga alas 7 na ninbagi siguro lakaw sakay lakaw medyo orarayo kaya digdi sa samuya ngunyan tamang-tama sabado man ngunyan dahil kitang pag-amay kasi digdi magdipisil magsakay no dipisil po tabi magsakay pag amay pasensya na kamo kon minsan may mga dadagog kamo digding kuan kan motorsiklo kasi mas pinaghanap ta pa yung pinaghanap ta yung maray na signal digdi sa samuya na para mientras ngunyan man sa nini sa Lunes yaw na po tabi kita ta ayoson ta mo na ngunyan na pagkaaga no imbes na malit ako sa programa mas mirahi ko po tabi na maghanap nin paagi tangani na makaprograma kita ngunyan na pagkaaga digdi po sa radyo sa 1FM. Taday man pwede na tamiling may kadipisilan kaduman igwa ka din kadipisilan di kita makapagprograma kung igwa man ka mong nadadangog sa sakuyang palibot pasensya na kamo ta di talaga ako nakabot sa studio ngunyan na pagkaaga dahilan sa di kitang malunadan. Okay? Anyway, so ipagpadagos na po ang satuyang programa ngunyan na pagkaaga. Enot sabi ko nga ni Sendo, may lifting na kan klase kan suspension kan klase suspension po tabi kan trabaho sa gobyerno Gabos may lifted na po sa suspension matapos po ang tulong aldaw na pag-uran almost 1 week pero nagpuon sa suspension siya takan Miyerkules sundo kasuhapon ngunyan po okay na ta improve weather condition na kita mainit na ang panahon okay move on na kita po tabi Gabos dyan anyway bako yan ang satuyang pagrulayan ngunyan duwa po ining issue na importante lokal as in national na satuya po tabi na pagrulayan alat ko na ta nakayaon man dyan si sakuyang pinsan okay si Robby Paulino marahay na aga po sa Gabos. God bless you all. Happy birthday man sa samuyang mahal na ina Ann Masida Perdigon si Mamay Aning sa kuan sa Sorsogon Magalian di Sorsogon maray na aga one of these days siguro kung suserte siyempre mag-inilingan na naman okay yan po ang samuyang pamilya
Orgos po tabi ang pamilya mi. Okay? Anyway, duwa ining dapat nga tong pag-adalan. Duwa ining dapat nga tong pag-adalan. Tabi ngo niya na pagkaaga. O didiskutiron ngo niya na pagkaaga. Number one, ining pagpabor kan Korte Suprema duman sa petisyon. Sa petisyon po tabi kan kampo ni BP Sara Duterte. No? Ni BP Sara Duterte. Ini po may relasyon sa isyu kan impeachment trial na kung saan po tabi nagtrayon po ang kampo kang Vice Presidente. Inot, sinasabi ko baga sa Indo po tabi. Ano yun na ining sinasabi ko sa Indo na igwa talaga kitang may diferensya talaga po duman sa isinangat na impeachment case. Aram dyan kan mga kongresista, no? Sa House of Representatives, aram yan po tabi because kung dai mo aram bilang saro po tabi na congressman, dai mo tabi aram na nakasuhay iyan sa konstitusyon. Patal ka po na congressman. Patal ka po tabing congressman. Kung ika po tabi day mo aram iyan na 1 year bar rule sa pagsasangat ng impeachment. Gustong sabihon po, day mo pwedeng sangatan ang sarong impeachable official, siring kang Vice Presidente. Nin duwang magkasunod na kaso within a year. So gustong sabihon, kung nabasura mo niyan, mahalat ko po tabi nin, alimbawa nabasura mo niyan na July 26, mahalat ka po tabi nin 4 July 26, tangani po tabi na masangatan mo girari siya nin impeachment case. So ganun yan. Ang problema sabi ko baga sa Indo po, kadakol-dakol na oras na dapat ko na ginibo po so Kamara de Representantes kung talagang ang purpose ninda is to impeach the Vice President. Kung yan ang purpose. Kaya lang sinasabi ko baga sa Indo na ang pinaka-purpose talaga kay ni kung kan inot pa na nagkakaigwan ng hearing is inapodigdi na fishing expedition makakuha ng ebidensya or aram ninda po tabi maghanap ng ebidensya tanganing pasupgan po ang Vice Presidente because aram ninda padagos na daiman talaga lulusot. Kasi duwang bagay po iyan kung dai mo madaras sa legal process which is impeachment process na political process, pwede mo siyang darahon duman sa inaapod niya to na court of public opinion. Arin po ang court of public opinion, so warang korte, warang mga justices, day po tabi nag-agi sa tamang proseso, kundi kitang mismong tao, kita nagdanagog, kita nagkahiling. Kita mismo po tabi ang magdidesisyon kung guilty ba ang presidente or ang vice president or bako po tabi siya guilty duman sa kasong ipinagbabarabad sa iya. Ganon po yan kasimple. Sa nangyaring ini, napagpabor kan Korte Suprema sa kampo kang Vice Presidente because sa rason na igwa po tabi din depekto sa 1 year bar rule. Duman po tabi kita nagkaigwanin malinaw na rason kung nata po tabi sinasabi ta na ang pinaka-purpose talaga kan Kamara
iyo po tabi naspasok gan salaman so Vice Presidente dahil man naglabot duman sa conviction because aram din da from the very beginning na hindi naman talaga pwedeng makonvict. Why? Because an impeachment process po is political process. Political process. Ang conviction po kan Vice Presidente nakadepende kung pira po ang kaapil kan administrasyon. Because ang labanan na ini po tabi between administration and then po tabi ni BP Duterte. Iyan po ang labanan. Dahil na po tabing ano ba yan? Dahil na po tabing iba. Dahil nang iba po tabi labanan ini ninda. Ngunyan sa nangyari, yugon mo yan. Just imagine, wala po nin dissenting opinion. Wala nagluwas nin dissenting opinion po. Which is 13-0 ang decision. Tabi, unanimous. Ang sabi digdi sa decision kan Korte Suprema, nagsusuhay ini sa Section 11, Article 3, Paragraph 5. Section 11, Article 3, Paragraph 5, na nagmamanda po tabi sa 1-year bar rule. Imposible po na ini ang rason So, digdi mo mahiling na napaka-imposible tabi. No? Napaka-imposible tabi na ini aram kan mga kongresista. Ano sinda? Mga patal. Dinidaaram ini na pwedeng sinda nagbabasa kan konstitusyon. Maski po tabi mga ordinaryong tao, masasabutan ini po kung magbabasa ka sa nakang konstitusyon. Kan Pilipinas, kan batas. Masasabutan mo po tabi ini. Ano-ano po tabing kaso ang ipinag-file kontra sa Vice Presidente? Number 1, tangani na to make it clear po tabi sa satuyang mga parantabay. Ang sa iyang kaso po is graft in corruption, betrayal of public trust. Tapos so kaso na daima na kamugtakan, so itong so sinabi kan Presidente. Inibagang sinasabi ko sa indo keto na kaso po tabi na daiman pwedeng daiman pwedeng isinabay ko ta na sa articles of impeachment. Ining simple do bako in simple para duman sa saro na elective official, pero mahihiling mo po tabi digdi na dapat igwa kita kan inaapod na common sense. Ini po na kaso na pangapat na kung saan po kinakasuhan sa impeachment court. In-impeach kan Kamara so Vice Presidente because nagpatakot na apo, nagkaigwanin threat sa buhay kang Presidente, First Lady, tapos po tabi sa House Speaker, kang sabiho na kung ako ngaya may mangyari sa kuya, kung ako ngaya magadan, igwa na ngaya ako kitawo na sinugo, may tawo na akong sinugo, tanganing gadanon so Presidente, Vice Presidente, asin po tabi so si Sayan, so House Speaker. Iling ko nindo yan common sense. Paano po makapagsusugo pa ang sarong individual kung siya gadana? Napakasimple lang po tabi. Isinarabay yan digdi sa impeachment. Isinarabay yan digdi. Graft in corruption po tabi just because inubos da po tabi kan Vice Presidente. So sa iyang confidential fund, may 126 million sa onsing aldaw, inubos kan Vice Presidente. Kasarabay ito. Bali 612 yung million yung pigahanap sa Vice. Di ba? So, sa madaling sabi po, parang igwang something na may diferensya po talaga. Igwa po din diferensya ini po na impeachment complaint. Kung kaya't nahiling ta na po tabi sa desisyon. Sabi ni Associate Justice Mark B. Cleonen, nagtaram siya po na
Di nga kami nakikisawsaw sa impeachment because iyan proseso. Proseso. Di nga kami, bako nga kami yaon digdi sa Korte Suprema bilang mga associate justices. Tangani na paglingkudan mi sa mga tao na yaon dyan sa taas. Sabi kan, sinabi niya duman. Yaon nga kami ka sa Korte Suprema, tangani na masiguro mi na patas ang implementasyon kan batas. Yun ang pinag-aasahan ta. Yan po ang pinag-aasahan ta. Kaya magasabi ko sa Indo, ang Vice Presidente matali yan. Diyan magiging abogado kung bako yan matali. Maski po tabi sa pagtatapos niya bilang College of Law, sa College of Law, day ka man dyan makatapos na ang sa imo po tabing utak is nasa average level lang. Below average po ang mga tao na take po tabi or nagkuanin Bachelor of Laws hanggang sinda nakatapos, maski po tabi day nakapasar, iyan po tabi is above average ang sindang mga utak. Digdi nasaruan po kang Vice Presidente sa mga kongresista. Kasi, sabi ko sa Indo po, sa hearing, garo na yan po tabi na sa market. Ang gusto ninda po talaga is pasugdan. Court of Public Opinion and decision, bako po tabi yung Senado because ang Senado, aram ta po na ang desisyon, di man talaga manggagala digdian pro-impeachment. Tumod daw ka muna, magana din ang pro-impeachment. Napaka-imposible po. Diba? Napaka-imposible po tabing gumana. Diba? So anyway, so digdi po dapat siguro wala tapos na ini, dahil mo na ini pwedeng gamiton po sa masunod, lalo na nakabalyo po duman sa ano ba yon? Nakabalyo kita duman sa 20th Congress, dahil mo na ini pwedeng gamiton. Masunod, mahanap naman kita po mahanap naman kamo ning kaso para sa Vice President after 1 year. Matapos po tabi na day pa na ibasura kan Korte Suprema, so impeachment din do. Hindi dali ini kan Korte Suprema na because nagpipreparar yung Senado, duman po tabi sa hearing, proper hearing. Sabi kan mga senador, na may nagka-question si Senador Bam Aquino. Sabi ni Senador Bam Aquino, dahil nga pwede igwa nga kita nin co-equal branch kan gobyerno. So, igwa kita nin co-equal power. Legislative, executive, tapos ang judiciary. Pero, ang executive, ang legislative po, bako man sinda na sa proper, bako sinda po ang proper authority na mag-interpret kan batas. Ang interpretation po tabi, yaon dyan sa Korte Suprema bilang highest court of the land. Kaya dapat po tabi ini ano ba yan? Hindi igalang tapo na desisyon ini kan Korte Suprema. Igalang tapo tabi ang desisyon kan Korte Suprema, digdi po tabi sa isyong ini kan impeachment. Dahil na kitang magiginibo dyan. Dahil nang magiginibo dyan sa mga pro-impeachment congressmen. Yun man, 215 ba? Digdi sa record ko, sa datos ko po tabi. 215 na mga pulpol na congressman nagpirma sa impeachment. Naday ninda aram, so day ninda aram, pero aram ninda yan po tabi. Kaya lang sabi nga ni po tabi, ora man nga ki magigibo digdi because
Because masunod kita kay Martin Romualdez. Saka. Masunod kita kay Martin Romualdez. Di ba? So, magatugang sa paagikan Korte Suprema, nagkaigwa kita nin kalinawan. Sabi nga ni po tabi, siguro sa mga susunod, tapos na ini. Siyempre, pirang taon na sa naputabi man ang administrasyon na ini, kung maagi kita sa 1-year rule, that is 2026, pwede naman indong kasuhan. Close to election yan po tabi, sure ball. May magugusto pa daw po tabi kaya. Sige. Anyway, tabi, magbabalik kita digdi sa programa, taod-taod lang po. Digdi po sa iba pang mga issue, digdi sa 1FM. Let's go! Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng matibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! to- Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado.
Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Aktibong miyembros ng kabisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time, alas 6:30 ng umaga. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Goodbye to me, Masya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, yeah,
papaya. Iguaning double whitening can papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong white rose papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng white rose papaya. Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Balik na kita digdi sa programa po tabi. Kuha na kita nin 36 minutos makalampas an alas 6 nin pagkaaga digdi po sa tuyang programa. Balik na ako digdi sa programa. So, oni kaso hapon pinag-oralayan ta na po ining may kinaraman sa isyu kan pagtataunin ayuda kan gobyerno lokal. Ayuda po. Bagas. So nagdesisyon po si Governor Noel Rosal, no? Nagdesisyon si Governor Noel Rosal na magtaunin bagas po tabi digdi po sa mga apektado kan pag-uran asin pagbabaha. Bagas tayo mag-inisupig paparabati ko sa gobernador siring kan dati lilinawon ko po na bako man gabos na mga taga-Albay tatawanan kita gabos. Taday man ang kaya kan provincial government kan Albay, sana. Ipapaliwanag ko po tabi sa Indo na actually bako naman talaga obligasyon kan provincial government na ang gabos na naapektaran sinda po ang magsasalukan pangangaipo. Even duman sa mga evacuation center, tabi. Tayo man bagang mga host na local government units. For example, digdi sa Legazpi. Yaon baga po ang Legazpi City Government, may pundo man an. Ang Daraga, igwa man po tabing pundo. Ang Santo Domingo, igwa man pundo. Pigko ko bagayan po tabi sa quick response fund. Di ba? Pandua, ang Department of Social Welfare and Development, DSWD, sinda po tabi digdi ang pinaka front line. Tayaon sa inda po ang kwarta ka national government. Para digdi sa mga kalamidad
Kaya bagaan DSWD, maski pa po ura ning kalamidad, igwa po yanin mga stocks na family food packs. Bako man yan po tabi na may bagyo ngunyan, saka ngunyan magpapatos. Actually, igwa yanin stock na family food packs. Halimbawa, ang proseso ka ang tabi, pag inot, ang pinaka-inot po tabi kayan, DSWD muna. Taday mo man pwede na, day ka man pwedeng magluwas ng kwarta sa mga LGU, tulos-tulos, kaya puwan po yanin sisyonan kang sangkunian. Di ba? Kaya po yan sisyonan po tabi kang sangkunian. Ngunyan, siring po kay ni. Siring po tabi kay ni. Ang inot na matao po, iyo po ang Department of Social Welfare and Development. Ang pandua po tabi kaya na matao, iyo po ang local government unit. Yung host na local government unit, siya po ang matao kaan. Iyo? Nintindihan nindo? So, kakulangan kaan, alimbawa 1,000 na pamilya, na day po inabot kinulang so food packs na hali sa DSWD, pandua po tabi yung host na local government unit, kinulang nin 300, ang masalo po tabi kayan, iyo po ang provincial government. Ipapaagi sa mga MSWDO o PSWDO. Iyo po yan. Iyo po yan. Iyo po yan ang sistema. Iyo po yan ang sistema, ha? Kaya asala iya na yaon po tabi diyan sa yaon po tabi diyan sa yaon po sa social media na pipaparabarati ko sa gobernador. Nata nga yata day ka pa nagpapaluwas nin bagas. Haputa daw nindo po tabi nguna siguro tangani na masabutan ta. Haputon po tabi nindo nguna an Department of Social Welfare and Development. Tanggabos na datos ka na apektaran. Ang gabos na datos po tabi ka na apektaran na pamilya kon igwanin kalamidad, siring kan bagyo, baha. Consolidated yan po from city or municipal, from barangay to city or municipal to provincial government. Din po tabi consolidated yan, kumpiran apektado, itatao yan duman sa DSWD. Po, naintindihan nindo? Puro kita fake news kasi. Puro kita fake news na paparaot po tabi kita ngunyan. Kasi sadto na maski po tabi pagiribata sa media ngunyan. Maski ang pagiribata sa media ngunyan, nadadara na po tabi kan pangraratak. Makasupo. Day nakitang ko ni. Day na po, sa sainda po, day nang kitamaan. Bako po tabi siringkaan. Nasabutan ko po na may kanya-kanya kitang, siyempre, bilang ako, day ko, sasabihin ko man po tabi, na may pinagsusuportaran man kita. Pero po, ito po, personally, dito po ipagsabay, digdi sa satuyang profesyon bilang media, pag siring ka isinabay tayan, bako na kita media po. Bako na kita media, bako na kita journalist. Ang journalist po, patas, neutral. Diba? Neutral po kita dapat. Dapat ipapaliwanag ta sa tao kung ano po ang mga obligasyones kayo ni bako na sana di na kitang nahiling na tama takalaban ta sa politika. Bako yun ang panahon kang politika po. Tapos na po ang politika.
sana naman an maraot ngunyan ta so magkairiwal nga ni po tap sa politika nagturunong na baga day naman nakahiling pa po tabi ka mo kipost kan mga politisyan na magkaralaban day po because aram ninda na nasasabutan ninda po tabi kung ano ang sistema kaya lang so kitang mga supporters kita po an nagpaparibok digdi tama ba yun? Di ba? Tama ba yan? Nakita po digdi an ano ba yun? Kita po tabi digdi an rason kung nata po tabi kita siring kay ni? Makanuson po tabi ini. Sasabihin ko sa Indo na hindi pwede makanuson po tabi ini. Day po tabi pwede ini na gigibuhon ta digdi sa tuya. Naintindihan na po tabi nindo ako kaan. Sana bako kita maging mitsa kan kautikan. Diba? So ngunyan sinasabi naman po na dapat ngayon gabos. Dapat gabos. Kung gabos, gustong sabihin nindo pati mga teachers, pati mga polis, na naka-star sa albay, pati po tabi mga abogado, mga accountant, mga CEO, yung may mga haralangkawon po, tatawan tanin 2 kilos na bagas, o 5 kilos na bagas, doon apiktaran kita kang pag-uran, tatawan ta ang siring kaan, taang gusto tagabos po tabi tawan, dayman po tabi kimatagal na gobyerno kaan, natabay tumagal daw na gobyerno kaan na tatawanan ta sana po tabi nin basta-basta nangyari iyan na magparapanao kita nin bagas because po tabi iyan private citizen so nagtao sa Indo kay ito bago mag-eleksyon pero ngunyan sain hapotong ko daw kamo kung talagang gusto ninda po tabing tumabang kung gusto talaga nindang tumabang tabi ngunyan ang panahon tapos na sa eleksyon tanganing masabi po na bako po sa politika kung nagtao ka munin bagas simple ngunyan na po ang panahon tangani po tabing tumabang kaya bagay inaagyat ko aber daw panao daw kamungon yang 20 kilos na bagas sa kada residente po sa bilog na albay or bagin sa syudad po tabi or sa munisipyong sa Indong na yaon dyan panao na kamungon yan di ba? Napakasimple magtao na kamungon yan ta iyan maski bako kamo pugi siguradong magiging pugi kamo sa hampangan kang tao nanao kamo nakaginhawa sa Indo sa tao di ba? Uumawon at uumawon kamo nata maski nga bako eleksyon nanaong ngaya si congressman maski po tabi bako kamo pugi sirto apo doon kamo kantawo na pugi kamo di ba maski bako kamo magagayon apo doon kamo kantawo na magagayon kamo nata umawon kamo po tabi tanagtao kamo po tabi na bako panahonin politika pero kung kapanahon kang politika kuspaan pa kamukaan ang nakatao sa nangayatap eleksyon di ba? Ganun po yan kasimple kaya bagakan eleksyon na hining nindo sa kadakulan po kan ipinanao ang samuyang family friend si Job Triales may naagatabi Job sa Saudi. Okay, Saudi na. Maray na aga sa Sendo ka, boss. Sige. Sana po siring kayang kita. Dapat ngunyan bago hunta na po ang inaapod niya to na so line of thinking ta po. Maski kitang mga taga-media maging
maging patas kita. Maging patas kita. Di ba? One, pasalamatan man nindo po tabi an ako Bicol. An ako Bicol. O yan ang sinasabi ko sa indo. Pasalamatan so mga nag-i-effort po tabi. So ako Bicol, nananauna manin mga bagas. Siyempre po sa kwarta yan kang gobyerno, pero effort sa nila, pasalamatan ta po yan. Pero sasabihin ko sa indo, baka obligasyon kan ako Bicol na manaunin bagas. Iyan po tabi, kumbaga, konsuelo ta na sana po tabi yan na makaresibi kita sa ako Bicol ta. Bako maninda obligasyon po, yan. Actually, bako maninda obligasyon. Kaya lang, sabi po kan ako Bicol, sabi kan ako Bicol, makatabang sa kapwa. Tayo naman talagang ginigibo ninda. Okay, baga kan eleksyon, ili nga so ako Bicol. Nakaduwa bagang seats. Sinda Congressman Saldico tapos si Congressman Attorney Pido Garbin. Ta kasi yan, so tiwala kan tao ta. Maski ba ko eleksyon, natatabang. Diba? Maski ba ko eleksyon po tabi, araw kayo ni. Nagpadara rin bagas. Pasalamatan ta yan. Yung efforts ninda po tabi, takon bako man sinda, day man kita kaan. Diba? Dapat na maging patas kita. Umawon ta po, so dapat na umawon. So nagigibo po kan sa indang trabaho. Ang problema, taminsan, nagigibo na nga po tabi kan trabaho, tinitira ta pa. Kulang pa sa tuya. Ugali ta talagang mga Pilipino Nadai kita ning kakontintuhi. Naintindihan nindo? Dai kita nakukontinto. Sa kabaga. Dai po tabi kita nakukontinto sa mga bagay na dapat po tabi may kakontintuhi kita. Di ba? Dapat na kukontinto po tabi kita kaan. Minsan po sa bagay, maski sa post, mahiling mo po tabi yung tao na matanos asin bako. May mga tao na dagit sa diri. Mahiling mo yan sa post. Pirming negative, pirming dagit yan sa sadiri ninda. Dagit yan po tabi sa sadiri ninda. Iyo po yan. Di ba? Iyan po tabi. Anyway, so sa oras na 8 minutos na sana ini antes mag alas 7. Pag alas 7 po ang DWRL Barita alas 7, DWRL headlines po. Tamang-tama sabi nga ni po, improve weather condition na kita sa mga paralawod. O ini na sana igwa po nin programa ang lambang local government units siguro, no? Igwa nin programa ang kada local government units na pwedeng makatabang sa satuya ng mga kababayan, lalo na po tabi sa mga parasirata. Diyan sa West Coast, Canal Bay. Tapos digdi sa Eastern Seaboard, lalo na sa Rapu-Rapu. Rapu-Rapu, Santo Domingo, Bakakay, Tabaco, Tiwi. Yan. Ining iryang ini sa coastal, po, pati nan isla, ini po ang nakakamati nin sobrang pagtios kada habagatan or amihanon. Bata pirang bulan yan. Dapat siguro ininaan maging focus ngunyan kan sa tuya na kuna. Sa tuyang program. Isabay tasinda po tabi sa plano. Sa mga programa, sa mga plano po tabi. Ngani na tangani po tabi na makapag-recover man sinta digdi sa indang kalipisilan. Di ba? Makarecover man sinda po tabi sa kalipisilan na pinagmamati ninda actually.
kawawa naman eh. Kawawa naman po yung satuya ng mga kababayan na di. Pag siring kay ni minsan kanyaon ako sa isla, no? Kanyaon ako sa isla po. Nahihiling ko po tabi minsan. Diyan mo may pag grabe po ang paros dahil nakalawod. Yung mga pamilya po na nagtitios, diyan mo mahihiling na minsan pas na po tabi so pamahaw, pangudto na sana or pamanggi, minsan po tabi namamanggi na sana or nangungudto na sana po. Pagsiring kayo ning so grabe ang kamugtakan. Taora man sinda po tabi nin ibang source kan livelihood ninda, yung sendang pagkabuhay po. Lesindang sources kan sendang pagkabuhay. O ini ang tama na dapat ang mga local government units igwa baga ki mga igwa man talaga po tabi nin mga programa yung satuya po tabi na mga LGU. May mga programa yung satuyang mga LGU para sa livelihood. Kaya lang ang iba, ang problema kulang man talaga nin funding. Saan man magpaparakuan LGU? Diba? Mga parasira po. Ang problema pag may mga ayuda. Tandaan nindo, ining ayuda po, actually, pansamantala man sana ini. Alimbawa, tinawalan ka kang gobyernong 5,000 para sa parasira, para sa kwan. Minsan, so 5,000, dahil na nga ni, pakakuan man sa DSWD, pagkakuha sa covered court kan padre di pamilya then na po nakaabot sa arong, so iba iniscatter na in online sugal, so iba po tabi ibinulang na o then naman nakaabot duman sa misi then man nakaabot useless baga. Kaya baga ako sa totoo lang, di ko man kinukontra na ining mga ayudang pigtatao kang gobyerno kontra kita. Because maski pa paano nakatabang yan sa tuya. Kaya lang ang kaipuhan digdi, bako po tabi yung pagpaparabaho ko na lang kita. Bako ganun eh. Hindi ganun eh. Ang kaipuhan ta digdi po, iyo po na yung sustainable livelihood. Sustainable livelihood po tabi ang kaipuhan tadigdi sa Pilipinas. Tanganing magkaburuhay po kita, gabos. Di ba? Ngayon na mabuhay. Kawawa naman po yung mga tao na kawawa po yung mga tao na ano ba yun? Naapiktaran kan mga kalamidad. Pag may kalamidad, tinawan bang bangaya ka mo 6 kilos na bagas, nata, dyan lang po. Nabubuyan tao, 6 kilos na bagas, dilata, noodles, hindi ho. Kaya punta pong tukdoan yung komunidad, kaya punta po tabing kutukdoan yung komunidad, tangali po tabi na makapag-kwansinda. Tangani po tabi na makapag ano ba yan? Makapag hanap sindanin panibagong sources na pagsiring kaini na maparos, may bagyo, igwasinda po tabi nin makakuhaan kan sa indang pagkakan. Naday po nag-aasa sa gobyerno. Nata, ang buhay ta ba iasa ta sa gobyerno? Hindi ho. Ang gobyerno kung igwa sa kayan. Panduwa, bako man po tabi obligasyon kan gobyerno na pakaunon kita nin diro-diritso Paminsan-minsan man sa nagayod Diba? Kita man giraray po ang nasa satuya man giraray po tabi gabos ang kapaladan ta.
Datoy agabosan sa tuyang kapaladan. Sa kabaga. Diba? Sa kapaladan ta po tabi stoy yang gabos. Okay? So anyway, igwan na lang kita nin pira na sa ini. 2 minutos po antes mag alas 7 ni na pagkaaga, digdi po sa programa. Siring kan dati, pasensya na kamo ta, day ako nakaabot sa studio ngon yan ha. Day ako nakaabot sa studio ngon yan ta, di talaga akong masakayan ngon yan na pagkaaga. Di ako masakayan ngon yan na pagkaaga. So sa kuya po tabing koan. So sa kuyang motorsiklo, uto duman sa bugtong. Taday nag-andar kaswapon. Okay? Maparam na po ako digdi sa programa taod-taod ang DWRL Barita alas 7. Susunod na po. Salamat sa kansaindong pagantabay.